Whatitiri ki te rangi, Te Arawa ki te whenua. Ko te paepae haka a Atua Matua te kaupapa i whakakotahi ai i ngā rōpū haka o Te Arawa waka ki te whakanui i te huringa tau 50 o Te Matatini. Anei te pūrongo a Atutahi Pōtaka Dewes nō Te Rito. Kua whakakao mai ngā tini kapa o Te Whare Kapa Haka o Te Arawa ki te whakanui ana i ngā tau 50 o Te Matatini, me te aha hoki kia whakanuia tēnei mea te noho hei kanohi o Te Arawa i roto i ngā tau. Kua roa nei ngā whakataetae e ngū ana i runga i ngā āhuatanga o te mate urutā, hoi anō e hīkaka ana te ngākau ki te hoki atu ki te whakataetae, ki te hoki atu ki te whakangahau te iwi whānui tonu. Kia kite aku mahi e. Ki au nei he kaupapa hiranga tēnei hei whakakotahi i te iwi i raro i tētahi kaupapa ātaahua. He tuapapa ēnei āhuatanga katoa te noho ki te ao Māori, ki te ahurea Māori, ā, me te aha hoki, e whakapono hoki ahau a Taha Ngāori tēnei rā, he waka whakarauora reo, he whakarauora tikanga a te mahi kapa haka. Ko te whakatairanga i tō tātou Māoritanga te hiranga nui o te ao kapa haka ki ahau, arā, Te whakatairanga i ngā kōrero whakapapa, i ngā kōrero hītori, i ngā hononga rānei i waenganui i te kapa ki te wāhi e tū ana rātou i taua wā. Tae mai nei mātou ki runga i tēnei marae. E āhua mokemoke ana ahau ki te rongo i ngā waiata mō ā tātou tūpuna, mō tō tātou tūpuna. E mokemoke ana hoki ki te wairua Māori me kī. Ki a au nei, me whakahihiri tātou ki ngā tuku ihotanga o rātou mā. Ā, nā rātou anō tēnei ara i whakatakoto hei penapena, hei whakarauora i ēnei taonga tuku iho i runga i a tātou. Waimaria rawatia e tātou, e Te Arawa, i ēnā o ngā homaitanga o ngā tūpuna.